norok mo video tabok kwbangma jagao no viral tongma nukna khoroksa sela hapung sakani bakhwlai thwimani bini bag region tamo tamni bagi thwikha tam porbele mangi bomo haike thwi thangnani nangkha amo norok baksa ba saimangana en baksa ba saimya khuna phaji singla jora video nalai tini saslang kok channel ni bkhaktui saimanlayano osela tamni bagi thwikha ba hapung sakani bakhwlai main reason ga omosi je bo thwimani hapung sakni bakhwlai chung tabuk jotono saimano iphone ongkai kwbangma borok 100% bisingo 60% kai borok oske labar oske diwanangjak iphone mo sela ba je thwinai hapung sakni bakhwlai bo skangbariano bini ma babu songno site tonijak ang iphone nango hnei riya hangkai ang osakani bakhwlai thwi thangnai o sela je bo thwimani ba bo hapung sakni bakhwlai thwimani o jagani mung wngkha Chhatrapati Sambhaji Nagar hinjago o hapung wngkha kaisa bui berelaima jaga kaisa bui picnic chalaima jaga kahai system oro onek borong thango berainani onek khani bui feel nao ekdom fresh hapung obla aboni bagai oro bo haike thangi thwikena thwinen jaga to gilama tongo mo haike tamni bagai o hapungo simi bo thangi mo haikai manike ungnani nang tongi kha orto kaisa berelema jaga heda borbo mo haino salcha bini ma tai bin babo tongo bi logi bo saisungya je bo thima jaga o bin ma songboro inbol ungjangno tai lukurok tai gana gini tongnai rok omrogo bini tama saba bin nomana no nai tonglayo kebo mana khanya fano khaimya tamni ke bo onek hapung ba o hapung kusukni kinaro basajak hingkai je mana khai thanai rok ba bo phatcha yak romoi tlang khangka bor kaisi thina bagis thangmani bi logologi bui tlangi thangka hangkai bui oro thana pan se thangya tamni hingkai kiri jaku oronda klai kuli thangno hnei hingkai omo hai jaga rogo bui mana khaine bo onek khaino risk hingkai omo no mane khai hapungni bagai je gane gini tongnai rogo help khaliya bono tamni hingkai bini bagai kebo ani live nobo nungbo jotono wanchungnai kebo risk mane ka oti naglak tamni hingkai nung thiliya ang thwi thangkai o hapungni klai non mana khaite khaite yang yakmuro keflewoi yama wansui akonyo onggi mano bono keba help khaliya fia bini baba thangka omni pore kanyo bupha thangi akoi bini yak romikha bono mana khaikya bini kamsili sotonka haifano bini baba no bo klangno naikya yagrok ngkoi nori je bono rom tongmani kamsili hoike yagrom tongma jagao bukhana bo klangai bo ekdom klainya nei baginyo saitok tongkha omono sung wansugnya ji bobu phale sunu yakar hona musungnai mohai busa kotoma kwthangno sung bai akoi mani yagulo chini mokol buskangono bo thwi thangnani sable musungnai ba heda kwbagi tongkha ba kamsili bokorom no kha ba yagorom kha nung busa kotoman to ke bo control khaimiya hingkai bini je mansak manenyo bo kwbagi akoi omo ka haike rohyang na bagi bono yang bekai tu naimani phia sokpailiya ba pailiya busano abni baginyo busa to yang klanya bagi ready ingjak hingkainyo srapsani forenganyo busa ekdom klai thangka yang bufabo yakarya hingkai yakarya ni folta mungka bufabo bini logino sogikya bufabai busabaino thwi thanglaikya oro osugbai thagyaku ba je obusla bai busasimi thwiyaku tei khoroksa bin mabo haino je thwinai obusla ocherai je norok buskang nuk tongmani bin mabo haino hai pressure ngai thwi thangka sable tongnai ba heda na nijini nukhungo 3 jona borok ba family o 3 jona borok busa busai tei khoroksa bihik hingkai busabai yang busai sikri khangkai duniao tei sable tongsinai hingkai titam khaisnai bobo ma hakinyo phat chakai khapurum thangi akoi thwi thangka ba je bini family ni logino bobo thangi paikha ek logino omono tabungni borok rok tamong baikha saimaya o phone kaisani bagai joto family no mohaikai thwi thangnani nangka record nongkhamo kaisa sin India ni bisingo tamni hingkai phone kaisani bagai o iphone kaisani bagai family kaisa thwi thangka amo bui sananyo ba sajak sinanyo mohai gothnaro omono sung mohai ingya sukang mohai samno khaya sukang bumani mukhang tei bumani samung khaimani omrok jotono wansugo nainyaw nin family boba hisoli tong ba nin family rich family da na poor family da amro busung na nang background tamo amro busung kisa wansung nang ba nono khoroksa buma bufa oro yakung yak rakhe jotono tori logi tui family yagulo ba nang mo haising nani hingkai sabni le tei tamung sinai ba dukho hediba omono mohairok mani chaya belekhenyo tamni hingkai nangrang puisa krei jora rogo nono kebo nini sanmano riui maya angi thangmano buma bufabo musungi tongphano
sabale musung atona ni jini busa butinyo bunyo nuktinyo bunyo kantinyo bunyo sumtinyo rana musungo pia rangkri ni bagai kebo kuno mungsa khaimia angai tong omono sung wan suganya nango mo haike thinya rok sung dishet khanya mani black khenya rong tamni hingkangkai rang pusa kri borole tiklai nono paimari nai ba pairi nai hediba omono mo hairong nugui ba mo haije gothna mo hai porbilam rong not khnawi tam sana musung komeno khai sadi mo kaisa srungmung da nakai bunyo phunugui mo hai tangni nei saiklang mani kokdang kha saimalia norno comment ke sadi।